Аԥсны аҳәынҭқарра атәанчахәы зауа ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 59 578-ҩык ыҟоуп. Арҭ хәажәкырак азы иҟаҵаз арбагақәа роуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәыла араионқәеи аҳҭнықалақьи рыҟны аус зуа асоциалтә ҟәшақәа рҿы дара ашәҟәы реиҭаҭагалара мҩаԥысуеит. Имҩахыҵхьеит 14 700-ҩык инреиҳаны атәанчаҩцәа. Иаҳҳәап, Гәдоуҭа араион еиҳа ирацәаҩны иааихьеит, уа 47% инреиҳаны ашәҟәы рыҽҭаргалахьеит. Имаҷымкәа убас Очамчыра араион имҩахыҵит, 39% рҟынӡа. Зегь реиҳа имаҷны иахьа рхы аадырԥшуеит макьана Гал араион. Уа 12% бжаки роуп иахьа имҩахыҵхьоу. Аԥсуа тәанчахәы зауа зегьы хәышықәса рахьтә знык ашәҟәы еиҭаҭаргалоит. Изаамҭанытәиу ари аусмҩаԥгатә хәажәкыра 1 инаркны лаҵара 31-нӡа имҩаԥыслоит. Иара иалнаршоит атәанчаҩцәа рсиа ҩаԥхьа игәаҭаны ашьақәырӷәӷәара. Иҟоуп аҭагылазаашьақәа, ҳҳәап, ауаҩԥсы иԥсҭазаара даналҵлак, ишыжәдыруа еиԥш, уи Аԥсны проблеманы иҳамоуп, инаамҭоу убри ауаҩԥсы дышԥсыз ашәҟәы дҭаҳгалаӡом. Убри иахырҟьаны анаҩсгьы араионтә ҟәшақәа атәанчахәы хырԥхьаӡалоит, иара ихьӡала, иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьақәа, шьоукы изакәанымкәа иамызхугьы убри, ауаҩԥсы данԥслак ашьҭахь. Иара убас иҟоуп аҭагылазаашьа, ҳҳәап, ауаҩԥсы Аԥсны далҵны нхара даҽа ҳәынҭқаррак ахь дцазар, арахь дыҟамзар, аха убри дышцазгьы ҳаимҳәазар, еилаҳкаауеит. Анаҩс иҟоуп, иаҳҳәап, атәылауаҩра ицәыӡзар ауаҩԥсы. Егьырҭ аҭагылазаашьақәа абри Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанқәа инрықәшәаны атәанчахәы аиура азин изымҭо абри аҩыза аҭагылазаашьақәа ҭаҳҵаауеит ҳәа ауп абри зымҩаԥаҳго. Атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭагалара ахьынӡамҩаԥысуа аԥсуа тәанчахәы аиура аанкылахаӡом, аха ианаамҭоу аиҭаҭагалара иахымсыз ауааԥсыра ртәанчахәы аамҭала иаанкылахоит. Абри хымз анҵлак ашьҭахь атәанчаҩцәа инаамҭоу ашәҟәы зыҽҭазымгалаз ртәанчахәы аанкылахоит. Инаамҭоу ашәҟәы рыҽҭаргалароуп. Убри анаҩс, уи иуни 1 инаркноуп. Убри анаҩс иааизгьы ашәҟәы дҭаҳгалоит. Фымз рыҩныҵаҟа иааиз, убри итәанчахәы ашәҟәы иҽанҭеигалак аамышьҭахь, ианаанаҳкылаз инаркны, иуни 1 инаркны иаҳшәоит. Фымз рыҩныҵҟа, уи ноиабр анҵәаанӡа. Декабр анаҩс иааиз атәанчаҩы ашәҟәы сыҽҭазгалоит ҳәа, уи итәанчахәы иара данааиз амш аҟынтәиоуп ашәара ҳаналаго. Ицәбжьахо ҟалоит. Убри инамаданы Руслан Аџьба ареспублика атәанчаҩцәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, еиԥҟьарада аԥсуа тәанчахәы роуларц азы ашәҟәы аиҭаҭагалара иахысырц. Уи азы знык асоциалтә ҟәшахьы рнеира азхоит. Раԥхьа иргыланы уи атәылауаҩ ишәҟәы, иаҳҳәап, даҽа ҳәынҭқаррак атәылауаҩратә шәҟәы имазаргьы, убригьы иманы днеироуп. Апаспорт ҳазышьҭоу, аԥсуа паспорт, аурыс паспорт, ма даҽа ҳәынҭқаррак атәы имазаргьы, убырҭ иманы днеиуеит. Нас иҟоуп ҭагылазаашьақәак, иаҳҳәап, зҭаацәараҿы аԥсра иақәшәаз, уи ала тәанчахәы зауа, мамзаргьы, иаҳҳәап, зхы иамыхәо аинвалидцәа, урҭ даҽа шәҟәқәакгьы адҵаны инаргароуп, уи уа аҭыԥ аҿы ирзеиҭарҳәоит иаҭаху ашәҟәқәа зегьы. Исоуз аҭагылазаашьа инақәыршәаны иара ааԥхьарагь ҟасҵар сҭахуп, излауала инаамҭоу атәанчаҩцәа зегьы дара ашәҟәы иахҭагало араионтә ҟәшақәа рҿы инеины еиҭарагьы ашәҟәы рыҽҭаргаларц. Зхы иамыхәо, ичмазаҩу атәанчаҩцәа рҭынхацәа асоциалтә ҟәшахьы арзаҳал аларҵар, уи аусзуҩцәа аҩныҟа инеины атәанчахәы зауа ашәҟәы еиҭаҭаргалалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.